Puas yog mas? Kuj tsis paub thiab. Ua, koj tham Nyaj Yim cov Hmoob xwb. Nyaj Yim cov Hmoob zoo. Nyaj Yim muaj ib co Hmoob zoo zoo thiab los? Zoo heev. Ua cas koj tsis tham koj cov, koj tseem mus tham Nyaj Yim cov Hmoob thiab mas? Tsis kawm. Tsis kawm tham Nyaj Yim cov. Los? Nyaj Yim cov, Nyaj Yim tsis kawm kuv tham. Os. Es koj cov mas tuaj qhov tsev tuaj xwb os yom? Nqa ncas Hmoob thiab nqa pas tuaj tshaum qhov tsev xwb puas yog? Tshaum nej puas mob? Ua, Hmoob nyob Minnesota tuaj tshaum puas laib qhov tsev mas twb tsis muaj qhov tsev tshaum ne. Nyob tim Nplog teb lawv thiaj tshaum laib as. Nyob tim Nplog teb lawv tshaum tsis laib thiab los? Tim Nplog teb twb muaj qhov tsev ne. Lawv tuaj tshob ncas ces lawv tias Zuag, Zuag, koj puas tau pw os no puas yog? Es koj hais li cas xwb? Kuv tias, kuv tsis tau khoom. Ua cas koj hais li ntawd rau lawv no? Ua cas lawv twb tuaj es ua cas koj tseem hais tias koj tsis tau khoom no mas? Rau qhov koj tsis nyam pob es koj dag xwb puas yog? Yog, puab pum kuv puab tas, tsis zoo nkauj, peb tsis nyam.